Ani bwsai khe biyang si do. Hello dol rok, jotono norokno tei waisa ani simple vlog o haino hai lamsogo. Hwnkha khe chwng tini hwnkha khe oro chwraini school o phaijak ta hwnkhe borokni tini class choliya, gospel week borokni program tongo ta, gospel week program hwnkhe borok oro boy hostel o girja rok ma khlainai ta, hwnkhe gan rok ma rwchapnai. Girja rok ma khlainai hwnkha khe chwng khe oro mission compound no guriui haino kisa guriui nai tongkha ta. Hwnkha khe abo norokno phunugwi tongnai ani video no paiyasak jora nai tongdi tei ani video no nai tongmani bagwi belai belai khe hambai ma yapharo. Naidi ang norokno tamo phunuknai eko omo hwnkha khe. Tabuk ang eko o jaga bachai phaio, omo hwnkha khe girja ta, mission compound ni girja hwnkha khe eko yang rok hwnkha khe. Oko quarter, quarter yango hwnkha khe quarter naidi tongthotok khe tongo o jaga o hwnkha khe pura Mizo rok mangno ta, Mizo rok, Mizo rok simi no o jaga o hwnkha khe mission compound hwnkha khe eko yango yang digini eko o jaga o hwnkha khe chini mothani chonghorjwk tongo o jaga o hwnkha khe boni quarter ta. Bo saichung se tongo hwnkha khe bai sikili hwnkhe boni hwnkha khe quarter basuk torya kisa chikon no bo saichung se hwnkha khe ba. Eko yang rogo hwnkha khe omo hai naidi location naithok si tongthotok wngwi tongo. Yang bwskang rogo teibo naithogo eko. Omo hai rok tei eko sap khe tongo borok. Oro hwnkha khe lechu buphang chikon se chakho omo se thaijak. Norokno ang tini oro mission compound pura guri phunuknai, nai tonglaidi eko. Hwnkhe oro chonghor khainai rokno oroni school ni teacher bo hwnkha khe ba borok baksa kwrwi baksa school o thangbaijak. Nai tonglaidi eko oro. Oro jaga o hwnkha khe nurse, nurse tongo ta nurse o jaga o eko oro. Naidi khum rok pura naithok naithok khe kai tonglai hai si borok. Eko yang digini hwnkha khe pastor quarter, pastor ni quarter ta yango hwnkha khe eko naidi. Pura tongthotok hai si. Khum rok pura naithotok khe kai tonglai borok. O jaga o hwnkha khe eko rest nok, rest khlaimani ta. Thanda khe yang buphang saklom, yang pura buphang, lechu rok, thaichuk rok, kuwai rok pura tongthotok hwnkhe o jaga o thanda khe rest khlai mankha ta. Satung kwchama school rokni himwi rok phai phuru khe thanda khe achuklaiwi oro aram khe tonglai mankha eko. Yango hwnkha khe field. Nukjakliya kuphur ma khe. Eko field abo hwnkha khe ma, eko tabuk nukjakya. Omo tamo sai de mandol rok eko bo. Eko. Omo hwnkha khe manwi hamya sokmani. Manwi hamya sokmani pojonto borok hwnkhe naithok khe swnamwi ekdom sogo chwng hwnkha khe haino khibijak hai de na, haino khibio haino sogo chwng chini hwnkha khe kunu amo hai rok khe kwrwi. Hwnkhe oro kisa naithok khe bachalaiwi tongthok khe tong tonglaikha ta. Yang oro haikhe guri te guri te bwsa suti yokma rok sai malaiya hwnkhe le paikha. Swprakjaknai hai si bwsai rok bai. Yango hwnkhe thangte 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 eko kuwai line line lama gana lama kinar kinar kaijak. Hwnkhe yang thangte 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 hwnkhe tamo malaikha hwnkhe ekdom tongthothok khe twi ban. Hwnkhe oro bano achugwi bo hai khe. Ani ukulukgo nuhurjagwi tongya de, aborok hwnkha khe pura kapeng rokni nok mang. Ayang digi rogo eko. Eko dragon fruit o jaga o, o jagani nono chwng twlangwi kailaikha. O jagani miss bai rohorjago tei eko bwthai thai tongkha. Eko. Bwthai thai tongbaikha, tamo aswk thailiya na rajakni bagwi de. Eko oro thaisa. Oro thaisa. Thainwi sina. Ramani bagwi thailiya na, semano hwnkha khe pura kwbangma bwthai thaibaijak, chaksa chakhe. Norokno phunuknani bagwi simi se o video khlaio, ang to daily daily no saimano nugwi tongo, hwnkha khe norokno phunuknai hinwi khlaikha ta. Hwnkhe nai tonglaidi, yang bo naidi. Dolsa eko bwsa naising twtwi, oro bo haino dolsa lodu rok thwnglai tonglaibaio. Sabo pai tongkha? Lodu thwngnai team rok yango hwnkha khe. Tabuk hwnkhe oro achuk phaiwi eko. Joto bwsa mwrwknai mang oro. Bwsa mwrwknai, bwsa mwrwklai tonglai ta joto jani ja bwsano. Bubo basui no nukjakliya bwle. Oh, iko tale mogwi tongsi. Dode ani channel no ani subscriber rok no kisa sai rwgra di. Bini channel no subscribe khaibai di. Sab saka. Hai khai di ta kisa, nukjakliya. Hai. Ang lasio. Tam tam de sabi khai. Bini channel no kisa subscribe rok khaibai di, share khai di, tei like khai di. Tei video no naisajak tongkha khe comment bo khainani ta pokdi. Mwsadi waisa usuka. Khaio naidi. Ang nai ulo khe nang rang khe. Mayo aswk pere dong ani dol. Pere dong. Rang kwbang kwbang manai bo ang. O jaga rogo sa aswk lai ma tonglai je jabo kha aswk khe. Chamani rok khai te dika. Tei alka rok bai batai le te dika. Boni bwsai bai tok twi rok. Borok pai, borok ma tongnai, borok sa, borok sa, borok chai, pide borok pai. Room le na. Waisa lai gra na. Cameraman na siya na. Khar khari ma sa sa sa. Borok je, kharo jak. Ani 50-50. Kharo jak bang bai bang basai. Hajira nasi nasi. Ang sakap le 50-50 hi. Hatai bo pura sujaya hama. Leng sok ya to. Boi scooty chalok mani kiri kiri chak. Ke ba boro suja sini ba. Ke amno no bui chalai sini ta tabo. Kamchwlwi rogo kung chanai kwpal haya. Kwpal haya ri rok hai twma khaina. Rinai collection khe thung buinaro thungwi nagwi. Ang hai khe norok bo kuwai chabai di bwswk thok. Buarok tole hamsogo hai se. Bua kuya yo. Ma, ban chatui. Bwswk, bwswk lab ye de benai. Ai ni tongbai ri ko i thai ani bua hingke. Nok tangnani phano hingke tei i rok paina nangliya. Wa khe bua no kha khagwi nok tangwi nabai ma. Tabuk hwnkhe tei waisa. Mwkhwi cha rohor kha de. Iko. Jolpui. Jolpui chalaigra nai iko. Jolpui, jolpui taklai ni kwtal. Jolpui hinta sadiko, omo tuma bo sini bo de sadi, sadiko. Iko masa chwrai hwnjak. Nani, nani kosoma le lang. Borok kwbangma ba bokhorok mihim mani gwnang rok hwnkha khe bokhorok mihim jakhana ta. Tabuk waisa bima se tabuk kha tai waisa jolpui se ugana. Aro ta ang lagi tamo se. Nale, o jaga thang. Nai, mana ke mwkhang siya. Kosoma siya, siya na. Basi bwrwi de naithok sitra, ore sitra sagari koma. Omo basi bwrwi naithok de sitra de sabai de. Bwrwi sitra jak bokha. Sela laisong laha dol rok. Daily daily hake bwsa muruk lai bwsa nana silai mar khe sele o. Sele ban twmala khaisinai ba daily si wng hai samung si sini ba. Daily phainani sele laisok laha. Here ho sele ya de sagadi. Sele udi sele asi sade, oro ta sak de ho. Nono sakung ne, nono dai rone ble kubui ni. Sele mani si, ma sak. Kape kaham ko ke nujak do ham le tini. Thung nai ni. Kubui nahale baba norsta thu, thuk twi kwbangma mano. Thuk twi phano buku bo kwchang ya. Ano rok tongnai nung dadi naigra di. Gan rwchaplai tonglai chwrai rok. Boro. Ee, kor jaga o boy hostel abo, ar jaga o no borok ni gospel week program khailai tonglai ta, hwnkhe chwng khe or jaga o guardian rok khe naisinglai tonglai o. Yango bo dolsa tongbai o, iko. O jaga ni simi nai naigra na. Hai, nukjakhu. Chwrai rok stadium phailaiya kona o se. Ba, bola aro sitini mukha kana hwnkhe ba. Oro lesu, oro lesu o waisa bai ni dekhai tei hayo. Le, wi, waisa no kaisa mobile no nukmani ta. Bwrwi khayo sa phaikha. Mani bolok no. Bukung kotorma. Basui kotor ba bukung. Bukung bo kotor hwnde. Basui bo kotor, bukung bo kotor. Sabo tor kung nai gari. Sabo tor ko. Sabo tor ko comment khai sabai di. Dol rok. Basui de tor ko, ang de tor ko. Nini bwsa de phaikha? Saga de hinkhe. Tam sana. Sasita subscribe rok hino. Iko bon bwsa khe phaikha. Yango chwrai rok kok sabai kha. Phai tongbai kha chwrai rok. Tede nono bwsa khe na. Iko nahadi chwra. Bon bung tang pharka. Selin. Pa satung kwbra mo. Bwrwi de wngkha mo. Bwrwi. Bwrwi kaham ang soka. Bon dada masa tongo, bon dada khe oro pori tongo hinkhe, borok hinkhe chwrai kwlwi phano mamrok phaikha ta. Chwrai Bwrwi naithok suka nini bwsajwk. Ang bo tei masa baphra khe hai khe barnani bwrwi naithok khe. Jotono janja bwsana bagwi hari gate bwskango. Ani bwsa khe biyang si do. Ha? Hingke nwng twma twma rok hwnwi marsa pha sai khwnar gari kisa. Abo khe chwrai rok bo sokbai hwnkhe nogo thanglai sinai. Dara gana. Nogo thanglai sinai. Ani sati poknai se, ani sati. Tabuk hwnkhe oro school rok yogwi phaikha hinkhe ba chuti manwi phaikha hinkhe o jaga o gari naisinglai tonglaikha. Chwng tini tomtom ba are auto bai se ma thangnai hinkhe ba oro gari naisinglai tonglaikha ta. Twma rok hinma thaisa bo maya. Ha? Thaisa bo maya. Gari naising twi bwsa rok bwsa school o biscuit manwi phaimani no chai tong tabuk khe. Oi Simian. Oro phaikha de Simian.